Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه waqad qala lan teman-teman wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh yuhsyarun nasu fi sa'idin wahidin fayunadi munadin aina alladhina kanu tatajafa junubuhum 'anil madaji' fayaqumuna wa hum qalil fayadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Yuhsyaru bakal den kumpulaken sapa annasu para manungsa waku ning dina mahsyar. Monosah dari awal sampai akhir bolong dadi situng. Monosah dari zaman Nabi Adam sampai monosah terakhir kuaku bolong dadi situng ning yaumul mahsyar. Nang mahsyar saat neka areh sekelan berdesa debu areh neka tetap jauh jaran cuma panas akan ke orang si tak selamat panas hingga sekelan. Berdasar debu lakar are Nabi Gusti Allah pasakelan cuma kang kui orang seselamat tak panas karena oleh opa-opan dari Gusti Allah yauma la dhilla illa dhilluh. Di saat mereka ada opa-opan, ada tempat naungan kecuali naungan daripada naungan Allah Subhanahu wa taala. Matur pada selamat kula panjenengan. Manusak waku polong ten kumpulaken fi sa'idin ing dalem tempat sa'idin ing dalem siji tempat wahidin fi sa'idin ing dalem tempat wahidin kang siji. Otaba sa'idin eka emane lapangan keneng fi sa'idin ing dalem lapangan tempat yang luas wahidin kang siji. Fayunadi mongko undang-undang mongko celuk-celuk sapa munadin wong kang nyeluk-nyeluk wong kang undang-undang. Rupani pengundang ainal ladzina kanat tatajafa junubuhum 'anil madaji' ainal ladzi aina iku ing dalem endi alladzina utawi wong akeh kanat kang padha ana kanat kang ana apa kelakuan yani aisyaan kana kang ana apa kelakuan tatajafa iku padha renggang tatajafa iku padha renggang fi junubi tatajafa iku padha napa niku renggang apa junubuhum pira-pira lambungi alladzina lambung ning kantoh napa nyamana orang muntedung karena bi tabun anil madaji renggang anil madaji saking pira-pira nggon turune. Fayaqumuna mongko padha ngadeg sapa alladzina wa hum utawi alladzina iku qalilun sedidik. Fayadkhuluna mongko padha melbu sapa si alladzina melbu aljannata ing swarga oleh melbu swarga bi ghairi hisab kelawan tanpa den hisab. Allahumma ja'alna minhum ya.
Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabu manussah kuaku polong neng yaumul mahsyar, neng situng tempat sangat luas, kemudian beda suara selokolokan, tentona suaranya kengolok kangki orang pelean ben orang tak termasuk dek panggilan ni tak bakal bisa jaga. Aina alladzina kanat tatajafa junubuhum 'anil madaji', dimma orang-orang bekto odin yang atas dunia merenggangkan atau berpisah dari tempat tidurnya, artinya cegah dari kenangan tedunga, tak patah banyak tedunga. Tedung mon tedunga, keng tak teti kembang kasor. Ala ko tedung melolo. Aina alladzina kanat tatajafa junubuhum 'anil madaji', dimma orang semalam cegah singka apesa bareng tempat tedunga. Fayakumuna, maka orang-orang pada cegaan malam siapa jangan malam tahajud kala wa hum qalil, sekuni tak banyak. Fayadkhuluna aljannata bighairi hisab, maka orang-orang pada jaga malam, pada malam kala rombongan sesekone nega masuk ke surga Gusti Allah tanpa hisab. Bidun hisab wala itab wala adab, tak kadain kelaban hisapan ni lanceng, tergantung dari amal. Semakin banyak kelakuan, semakin banyak dunia ni semakin abid hisapna. Makanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu radhiyallahu ta'ala warda, ketika neng situng peperangan beliau sehari tak temu ben sahabat-sahabat selain. Dema-dema Sayyidina Ali tak temu. Ternyata Sayyidina Ali ngerem ada deeran si tak patut kan ku Sayyidina Ali. Maka sahabat kala ada wahai Amirul Mukminin, wahai pemimpin umat Islam, panjenengan pimpinan dan kaulah beda deeran selebih layak untuk panjenengan, beda deeran sepatut deer kanggo panjenengan seorang Amirul Mukminin, pemimpin daripada umat Islam. Deeran apa nih tak patut deer panjenengan, nih deeran orang-orang serendahan, nih deer panjenengan. Roti kering mun sampo menyantamaki sakit roti sedeer bi Sayyidina Ali. Maka Sayyidina Ali bin Abi Thalib ajawab dekat para sahabat, engkau benih nolak pemberian daripada sambian saja. Kalau kau leoning deer ni kepaca tak saya deer rasana tak saya rasana. Nanging dan kau lekuaku ning ngarsane pun Allah Subhanahu wa taala ketika hisab apa saya deer benten kau pertanyaan tak jeng lanceng. Kau roti ni kak kebai tibi, gandum namen tibi. Maka kuaku dan kaulah hisapan ning akhirat ning yaumul mahsyar, yaumul hisab. Eka di saat ni ke orang dipinta pertanggungan jawab oleh Allah Subhanahu wa taala hisab ka pitung situng dari apa saya perbuat, apa saya yocaaki, apa saya elakonen, saya kakan, saya yenom, saya ekandi. Tapi ada setiap hisab. Halaluha hisab wa haramuha iqab, tabun Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya halal urus kuaku dari dimah oleh dimah pada emah oleh nah, wa haramuha iqab, adapun si haram tanpa hisab langsung masuk neraka. Sekalipun mati tanpa sujud, sekalipun mati dalam Ka'bah cuma deeran dari si haram, tak bakal diterima mati dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Sayyidina Ali ada bunga nikah. Kakanan si tak nyaman ngak nikah, tapi don kaula kuaku ning akhirat hisapan tak lanceng. Kaula ala ko tibi, kaula ngebai tibi. Mun kula deer sampean kula tak oning, sampean oleh dari ka emah. Saya rasa kebai kula tak oning, deer macerita na gandum sampean, roti na sampean meledek sera, saya meledek aku la andek sera, terus senaman sera kula tak oning, lanceng kuaku. Allahu akbar ya, pada remah baba ni. Saya deer, saya yenom, saya yangku, saya tompak, saya kenengin, saya kerep saben, saya tompak kendaraan, saya keneng bungkona, saya kenengin bungkona. Nah orang saya jagaan malam ni kah tak bakal hisab di Gusti Allah Taala.
kecuali urusan utang piutang. Nah, kecuali urusan utang piutang. Mula urusan utang piutang pun walaupun kuliwi sampian ni kapun amal banyak yang ki andi sangkutan bi orang tak bakal selamat. Makana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada bu sapan orang andi atau bebas dari telok perkara, bari'un min thalathi khisalin, man bari'a min thalathi khisalin, sapan orang se bebas atau lepas dari telok perkara, maka orang nikah dipastikan masuk surga, dakhalal jannah. Sapan orang sebebas dari telok perkara, maka orang nikah pasti masuk ke dalam surga. Di antaranya yang kita nikah ad-dainu, otang. Orang selepas sedeh tandi otang sama sekali, orang ini kebanyakan masuk surga. Banyak ibadah cuma banyak otang ke orang, banyak ngani aja ke orang, abid pak hisabna. Tapi kulit sambian ke amal pas-pasan, amal sakone, tapi kau leban panjenengan berusaha. Jadi orang se tak nyala ada orang, insya Allah ki banyak harapan masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu bahaya ketika orang se tergeleng ibu utang, tak lepas dari utang. Nam, jadi orang se cegaan malam ni aku panggil secara khusus dengan Allah Subhanahu wa taala. Ben si mancing tak banyak sekone. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala ada bu saya berkaitan kelaban hadis nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Lambung-lambung mereka jauh dari tempat tidurnya, artinya cegah dari tempat tidurnya. Yad'una rabbahum, mereka selalu berdoa meminta kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, khaufan dengan penuh rasa takut, wa tama'an dan penuh rasa harapan kepada Tuhannya, wa mimma razaqnahum yunfikun, dan mereka menafkahkan apa rizki yang telah dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang sejaga malam ni ke Gusti Allah panggil secara khusus karena ning dunya orang gila ampun berjuang, ampun melawan rasa ngantuk kah, rasa sengkan nah, rasa tak kenceng, mujahadah ben riyadhana. Iblis napa bi Gusti Allah? Iblis orang nikah lepu masuk ke surga Allah tanpa hisab. Syukur orang nikah berusaha jadi orang sejaga malam laju gelem ibadah, berdoa dasar karena takut dekat Gusti Allah, ben besar harapan dekat Gusti Allah. Ya Allah pasedaki husnul khatimah, ya Allah peselamataki dari neraka, ya Allah paring ilmu si manfaat barokah, ya Allah paring rezeki si halal si barokah, ya Allah. Lah nika orang-orang sing nika berharap besar dekat Allah Subhanahu wa taala. Nika poci Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ben fajang malam nika adalah amalan saya paling ikhlas, Pak. Sobung amalan saya melebihi keikhlasan dari orang fajangan malam nika sobung. Karena apa? Ada yang tahu. Ada yang tahu. Tengah malam saya rasa tahu.
Mun amal lain ki padang haji ketengal, umroh ki ketengal, maca Quran ki bedereng tahu karena suara. Ki mula bajang malam ni tak ada dereng tahu sekali. Makanya paling murni ni ibadah ki beneka bajang malam. Nah, oleh karena itu aneka hadis nerangaki tentang keistimewaan orang se berusaha cegah dari tempat tedunga anil madaji dari tempat tedunga fayaqumuna, maka orang kelak kuakku ning alam akhirat cegah dalam keadaan sakone tak banyak ben orang kelak langsung masuk ke surga Gusti Allah bi ghairi ru'yatil hisab, tanpa hisab dening Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah ya. Maling kena polisi aneh kemaling kena tanya akidah je lah nyeksa pak. Kena tanya akidah nyaman interogasi tanggal berapa bon ngalak jam berapa terus dok remeh ceretan nah bon kenalan bi ruwa ketemu neng baru nyapa mari nyapa ya cekan cara terus jual dok siapa terus nih kah kambi itu boleh ki bengkang kadang ki nyonyo kadang ko kono ki debu kene tanya kita ni ke pon nyeksa kene tanya kini pun tak sanggup durung seksana ni ka kon pertanyaan demi pertanyaan dari Gusti Allah Subhanahu wa taala, hisapan demi hisapan ni ka tak kuat tak betah boleh sampean. Mangkana kaulaban panjenengan deureun ni ke pahala longku malih sakone hisapan cak alakoh kecuali saya halal, cak tengkak kecuali oleh ridhon Gusti Allah. Jadi hisapan ku tak berat, tak bitabit seneka. Mun kapi ekakan, kapi ekala, kapi ekalako, wadung kiabit ba halaluha hisab wa haramuha iqab. Qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Ummu Sulaiman yaiku ibuke Nabi Sulaiman bin Daud alaihi salam. Ya bunayya la tukthirin naum bil lail fa inna man yukthirun nauma bil lail ya'ti fagiran yaumal qiyamah. Ya bunayya tu anak ingsun la tukthir ojo ngakehno sapa sira an-nauma ing turu, ojo ngakehno turu bil laili ana ing dalem waktu bengi. Fa inna man mongko sak temene wong yufiru kang ngakehaken sapa si man annauma ing turu bil laili ana ing waktu bengi iku yakti bakal teko sapa si man oleh teko faqiron hale wong kang fakir yaumal qiyamati besok ing dalam dina kiamat. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan debuna ibu Nabi Sulaiman bin Daud alaihi salam. Ada ibu Nabi Sulaiman dekat ibu Nabi Sulaiman bin Daud debuna wahai tang anak, wahai putraku la tuksirin nauma bil laili, janganlah kamu banyak-banyak tidur di waktu malam. Fa inna man yukthirun nauma bil lail, karena sesungguhnya orang yang banyak tidur di waktu malam hari ya'ti faqiran yaumal qiyamah, akan datang kelak di hari kiamat faqiran dalam keadaan fakir. Orang pada soki pagi dina kiamat soki bi amal, ternyata orang se paling soki ini benih orang se sekuni se soki kok dina kiamat se orang se jagaan malam. Hari yang milioner ya, milioner akhirat, miliarder. Orang yang punya PC nah kan milionernya man. Mon PC nah jutaan kan jutawan, mon miliaran mana milioner. Mun sampean bener jutawan jutae dina lah kon la jutae. Lah taton di PC. Lah mosok melaratan ning dunya ki melarata boleh ning akhirat. Fakir ning dunya ki fakir boleh ning akhirat. Tak to buka abek ning dadi fakir. Tak to buka abek ning dadi orang sing melarat ning dunya. Melarat kuwi sampean ning dunya nika. Si odi mungkin serba pas-pasan, bahkan mungkin banyak kekurangan. Cek sampai tadi 2 kali merkene kulit sambian ni kebi Gusti Allah beri takaran sing nek ketakaran dari Gusti Allah tak kira lopot beda hikmah maksud orang si tak pati banyak lah kone soro banyak cek malam baca Quran rengaban nganggur ala ku amu tak laku ibadah justru mon orang sibuk ning dunya ku sibuk ning akhirat
Keng mun orang banyak santai yang maksudnya tak sibuk kelaban ibadah. Kulit sampean mun mangken neka jangan aja jaga malam. Saya rasa betak jaga malam, Pak. Saya rasa kuat tak mana tedung. Lamun tak ingat ada debu neka orang mun terosogi ya. Dalam keadaan soki tak kelem dalam keadaan fakir melarat. Jaga malam. Jaga malam ibadah maksudnya. Oleh karena kadin tu neka debu mantar mungkin titel masih manfaat barokah insyaallah ya. Neka penting neka. Karena kuliwi sampean neka pun tadi amal saya kan bisa amal malam lah. Saya banyak 2 rakaat bela. 2 rakaat bajang malam neka cukup punan Pak. Saya banyak. Mun lebih dari 2 rakaat aja tak kuat ya. Mun lebih hebat pun 2 rakaat bela pun. Pas doa dekat Gusti Allah yad'una rabbahum khaufan wa tama'an, doa dekat Gusti Allah dengan penuh rasa takut, wa tama'an dengan penuh rasa harap, mengharap dekat Gusti Allah. Ya Allah, tu sakule sepora aki Gusti. Ya Allah, saya sakit bareng sehat Gusti. Reng sepo sampun ninggal umur pepadang pecemper Gusti. Lah tangisin anak-anak Gusti. Tetiaki anak saya soleh-solihah Gusti. Bekte kedeun kaula. Taat ke perintah ajunan, taat ke perintah dan kaula. Lamun teh jaga malam, cong orang kono bilang jaga malam ni kena rakati anak. Reng makin ada saya jaga malam ada saya terakat, me tak bong tambung ah. Me tak ler-beler, saya ada terakat sekali. Ya Hashim bodoh katon ni apa? Mun malam pukul 2 sampai menjelang subuh beliau ni kan maus Al-Quran keberadaan mancing ada pada kiblat. Mun soko sekanan leso paungke soko sekacer patoron. Mun soko sekacer leso paungke soko sekanan patoron. Nerakatin potran bahkan santren nerakate iki ya. Potran hebat hebat. Lemale. Tak nganak kuliwi sambian. Ke belas satongku. Noron ka sama tak noron ka korbin baca le korbin kada jadi budun kada jigi ya. Cacal terakate. Mun sampean mampu apa asa Senin Kamis niat nerakati anak kompoi tak mampu bajang malam ada boleh bonan pemontuk ikhtiar montuk ni ikhtiar sekolah ni ke ikhtiar tapi dak rumah sampean mentan ada ke Gusti Allah ni kasih mustajab Pak mentan ke Gusti Allah montuk ke tabi tapi reng tuan ongku minta ke Gusti Allah terbukti ni ka mula tak ada terakat tereng tuan, ada riyadun, ada mujahadana, empon tolos Pak. Masih ada pemon tuka tahunan bengal kereng tuan aku. Ngalama ke bapan ben kereng ke embun. Cecel pentain. Tangisin putra nikah. Ya, tangisin putra nikah. Jaga malam yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Pada belajar masih gaul belajar, pada sengkanah. Simak mula kul panjenengan pokon tengereh mun kulbi sampian nek pontek pagempang jaga malam bi Gusti Allah berarti bertakbir sediri kakanan Pak mula kulban panjenengan nek sengkah sejaga malam sengkah si awudu sing ada budak kiblat si apa jeung berarti dari kakanan tak beres punan ima haram wa ima syubhat mun eja gedeureun kuli sampean mesti pagempang peringan enteng di Gusti Allah. Nas hadis ni kaponan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdebu man akalal halal ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Barang siapa yang makanannya dari perkara yang halal ata'at jawarihuhu maka anggota badannya akan melakukan ketaatan kepada Allah sya'a am aba sadar atau tidak sadar mau atau tidak mau dengan sendirinya deki tibi ni ke pagempang bi Allah taala pakenceng masa jaga mu tak kenceng tak kira beje masih aban kuat aban tak sakit tapi tak pakenceng bi Gusti Allah bahkan kerentek teror lah tak andi Pak berarti kakanan dia tak beres waman akalal haram asad jawarihuhu sya'a am aba sebalik ke orang sing akanan perkara si haram bekal maksiat beten nikah sya'a am aba gelem tak gelem sengkah seibadah sengkah setaatah gempang maksiat ia cek lalu lah au menorah demau lah mapan penyanyi dah demau na pacan ko lah sepuas saban mele pacan ko
Ia cek lalu lah kelem tapi yo cek pengajian, ya cek majlis, ya cek solawat, ya cek atau macam beraan. Ya cek apa je, ya cek majlis, ya cek ngaji. Untuk memperkuat iman nah, untuk mempertebal agama nah, tak kelem, tak menyambut dekat ajakan. Anak apa bolan? Kakanan tak beres, bahan bakar tak beres. Sepeda motor laju, abit kona sepeda motor, keng bensin murni, lancar jalan. Sepeda motor anyar, keng bensin campuri kemi pada kuning berbet pak. Mula berbet berarti tak beres rela, bahan bakar rela. Mula ngejuk, kabilator aja sompat, berarti bensinnya campuran. Orang mula ngejuk berbet ibadah macam tak kenceng. Muhasabah, congo, kakanan mereka ada apa? Hisab kapi ku merkena hadis nikah apa kolerasi na apa hubungna mak nerangaki tahajud marsane kan nerangaki kakanan engki karena daerah nikah sangat pengaruh hisab kapi merkena pengaruh dari daerah nikah sangat pengaruh dengan anggota badan nikah untuk ngelakonin taat ke Allah Subhanahu wa taala. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tong bitong dari mangken pona. Berempat rakaat pejeng malam. Berempat kali hatam Al-Quran. Berempat ibu sodako. Berempat rakaat pejeng duha. Berempat muhasabah. Tak cukup pakai bekal alam kubur gara-gara hati-hati banyak orang mati tak sakit mungkin pak. Hati-hati. Oh tak kira, cuma tak kira tak sakit banyak tak sakit mati. Pas paku amun mati dalam keberadaan sujud dekat Allah Subhanahu wa taala. Dooran halal, saya yang kui halal, saya kenangin halal. Maka mun minta rezeki saya cukupkan rezeki, minta saya halal. Idza sa'ala ahadukumur rizqa fas'alil halal wal barakah. Mun sampean minta rezeki, cak minta karokan rezeki, minta rezeki si halal si barakah, si nambah ibadah dekat Allah Subhanahu wa taala. Termoga titik ilmu si manfaat, termoga kau leben bancinangan gampang tining Gusti Allah bisa ngelakonin jaga malam. Amin Allahumma. Insyaallah seran orang si jaga malam terus ibadah dekat Gusti Allah, atuah dekat Gusti Allah, maka yati yaumal qiyamah orang ni bakal datang tina kiamat dalam keadaan soki. Adapun orang sebanyak tedunga fa innaman yukthirun nauma bil lail yati faqiran yaumal qiyamah. Adapun orang sebanyak tedung ning malam maka orang kuaku yati faqiran datang dalam keadaan fakir pakai ning tina kiamat. Tandi apa-apa. Amal sakemah pejeng. Ya mun tepak, mun tak tepak. Pasah, mun terima, mun tak terima. Orang sesoki ni kah? Orang sejaga malam, sekelem pejeng ibadah ning ting malam. Mentar muka tadi ilmu se manfaat, se barakah bisa ngalakonin takapone sakone. Amin Allahumma. Insyaallah ngaji ni kekari dua kali lagi, Jumat ni kaki ngaji insyaallah. Jumat boleh. Mungkin pun tanggal senapa tanggal 2 ya, tanggal 2 Rejab. Jumat boleh nega pun masuk 10, Jumat boleh pun separuh dari bulan Rejab mau terus lagi boleh kula payah. Sebenarnya sebanyak mentermoga tambah na umur sebarokah sehat wal afiat bi qudratillah mentermoga bisa apangki ke bulan Ramadan dalam keadaan saya amin Allahumma amin. Sekedar maingat makin bulan Rejab berbanyak istighfar di antara pun amalan ning bulan Rejab neka engki menika di antara napasah ben memperbanyak minta sepurah di antara nak mecah sobahan wa masaan ba'da subuh ben ba'dal asr atau ba'da salatil maghrib mecah rabbighfirli warhamni wa tub alayya rabbighfirli warhamni wa tub alayya rabbighfirli warhamni wa tub alayya sebanyak 70 kali. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya rabbighfirli warhamni wa tub alayya rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Banyak 70 kali sobahan wa masaan baca
ba'da salati subuh, bani baca ba'da salatil asr, atau baca ba'da salatil maghrib. Nikah amalan dari as-salafun as-salihun, orang-orang yang soleh memperbanyak istighfar. Ya, karena bulan Rejab nikah bulan istighfar. Nah, bulan istighfar nikah kocak bulan namen. Syahruz zara' wa Sya'ban syahrus saqi, bulan reba sebulan aki bulan nyiram, tamen seram. Wa Ramadan syahrul hasadi, adapun bulan Ramadan deki kare molong, orang mula biasa beramal mulai dari mangkene ka pojong malam neng bulan Rejab, ahli maca Quran neng bulan Rejab, ibadah mulai tamen neng bulan Rejab, bulan Sya'ban seram papancet, bulan Ramadan gampang deki maca Quran gampang, ibadah gampang. Tarawih tak ru keburu karena sampean boleh biasa bojong malam, akhir tarawihnya balapan tuli Maria to ngaengan ke kopi nah, ngaengan ke rokon, terus mau mati ngebahas bak waku sini kah, ngeba amal, makanya makin bulan Rejab banyak istighfar, banyak minta sepora. Bulan Rejab nikah bulan namen, bulan Sya'ban bulan nyiram, bulan Ramadan bulan karelong molong atok pun mater muka barakah, amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, amin Allahumma amin. Teti Jumat nikah ngaji, Jumat boleh ngaji penutupan punan. Wa qala al-Imam al-Ghazali wallahu a'lam bis-shawab. Manesan oleh 140 motor sekelangkong serta sombong depan jenengan motor muka terima, amin. Afdalu dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.